Assalamualaikum keumeubri-saleuem keu rakan bandum di Aceh Jaya. Nibak bak bangka Teungku ka peugah sadeuk, keu aneuk rangkeum lam laôt raya. Kamoe dari Banda Aceh keunoe ka trok bak lôn, jak intat adék buleuen nyang cantik rupa. Betul. Nibak angén pôt lôn peuék peusan, kicém peumayang ulôn bri haba. Kata penghormatan kepada Pak Irfan, dari kamoe hai cut bang saleuem mulia. Keu Ibu Erna han meulupakan, sibagoe ibu tersayang lam rumoh tangga. Alhamdulillah, ngon kudrah Tuhan, nibak nyoe hai cut bang ka teulaksana. Memang Teungku jauh-jauh kampung halaman, dari Banda Aceh datang ke sini. Hajat dan maksud dengan tujuan, dengan Abang Zaki yang tampan menuai janji. Selendang sutra berkibar-kibar, angin menampar wajah yang sendu, mata memandang sekawan samar, kejar-mengejar sambil bercumbu. Pandangan intan semakin hambar, semakin nanar menjadi sayu. Air mata syahdu aura terpancar, muslimah tegar berparas ayu. Beberapa tahun yang lampau membalikan dasar, si kuntum mar hajat dituju. Alhamdulillah sudah berlayar hingga pagar kita bertemu. Andai jemari dapat bersua, sungguh terasa begini selalu. Dalam tentram aman. Jadi kamoe peutunoe Teungku meutuwah, até seunang seuleupah ka trok cit na. Betul. Ka bunoe kon Teungku kamoe preh keunoe neulangkah. Poma ngon ayah dari di Banda, neujak intat dara barô sidroe nyang ceudah, nyang cukôp gagah dan pangkat SH. Ya. Kamoe cukôp ngon pujoe keupada di Allah, bak droe poma ngon ayah nyang ka troh teuka. Teuma hana meuhadang Teungku meutuwah, bacut kong kamoe meutanyong wahé syedara. Jadi, di kota Calang nyoe gampông dayah barô na peurahô Calang, gampông Keutapang Keumeudô Beta. Nyoe droeneuh ka troh keunoe u Calang. Meunurot rakan-rakan, kiban na seunang di Aceh Jaya? Nyan keuh nyan mantong nyang na peutanyaan. Meunyoe ka ada usah hana peue tanyoe, wahé syedara. Gunong Gurutèe, Tuleng, Sengkeh, Keuluang, sinan Makassar, Lhong deungon Jaya. Betul. Kamoe dari Banda Aceh cukôp that seunang, 'oh trok u kota Calang cukôp that geumbira. Yo. Dari Gunong Gurutèe di Aceh Keuluang, sinan hai cut bang teumpat wisata. Oh. Sampoe trok keunoe nyata tapandang sampoe hai cut bang rangkeung bak bangka. Oh. Maka seubab nyan nyata tapandang di ulôn tuan bubek nibak media. Sampoe Teungku lhèe buleuen nyang ka leubeh, lôn tinggai Aceh jak u Jawakarta. Ya. Sehingga lôn balek keunoe u Aceh, nyang penting bèk meukleh seuni budaya. Ya. Lôn teupeue di Aceh Jaya Teungku adat bak Po Teumeurhom, meunyoe hukôm bak Syiah Kuala, meunyoe kanun nibak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon hukôm bak Adoe Sopan, atra peutulang bak ureueng tuha. Cuma keu jinoe bak tanyoe peupulang beugöt tapeutimang nyang muda-muda. Lagèe geukheun adat bèk takoh rubông, meunyoe hukôm bèk takoh kuriah. Nyoe adat hanjeuet takongkong, meunyoe hukôm hanjeuet takiah-kiah. Oleh sebab nyan, hai tuan bisan, keunoe trok u Calang seunang lagoena, watèe meukalon ibu-ibu nyang cantik rupawan, sampoe jilambang deungon ôn bayam pucôk keunira. Oleh sebab nyan, Syukur ngon pujoe, alhamdulillah, meunyoe ka meunan, kamoe pih seunang meudeungoe haba. Jadi, di antara laén, wahé rakan, lôn keumeung tanyong salam, ureueng di Calang pakriban syedara. Teuntang bunoe dalam bak alam, nyan ka lheueh neuceurita teuntang wisata. Lôn keumeung tanyong teuntang adab meusopan, nyan bak wahé rakan, pakriban meunurot ilèe nyang ka lheueh teurasa. Nyan mantong cuba peutang laén hana lôn bayang, wahé syedara. Meunyoe Gunong Gurutèe nyoe batèe jih banyak, tantu keusinan keupoh keubai. Meunyoe awak nyoe siban dua tempat. Oh, tadi lagèe Abang Syahrul Khan ngon Bintang Tinggi. Gunong Gurutèe Teungku kaya bak dampu, Gunong Lhok Peudru kaya bak ara. Saya lôn seubut ôn bayam Teungku, maklum diriku karena lama menunggu di Jawakarta. Padahai nyan ôn geukheun pucôk bintang. Sampoe geukeunang di Aceh Jaya. Sampoe lôn muda-muda di teuka seunang watèe tapandang wajah jelita. Sampoe di Banda Aceh Teungku, na mubak adék Damila nyang cukôp that tampan, peureuseh sang-sang lagèe paduka raja. Watèe takalon Abang Zaki nyang begitu manis, salor-salor realitis buleuen barosa. Adék Nabila pih cukôp that mantul, meunyoe ngon Pak Inul hana bandeng. Maka seubab nyan ureueng dua nyoe cukôp that mampan. Seulamat meunumpuh udép nyang barô, gata ngon judo dalam bahagia. Talakèe doa bak sidroe Allah neubri lam saboh wadah aman seuntausa. Maka meunyoe ka jitanyong bak kamoe, dikeue mata. Watèe lôn kalon dara sidroe di Salang, cantik-cantik rupa, sampoe lôn tuan ka jatuh cinta. Oh, ya. Meunyoe peureulèe untuk watèe tabalek, ureueng rakan pun lôn tuan neujok lumbôi WA. Bèk lôn payang teungku di dalam masalah, teutakot kalah dalam meucalitra. Ya, beutôi. Jadi, tajak u lampôh piôh hai rakan, tapeugöt rangkang teumpat seudia. Meunyoe nyang ka ulôn neupeugah meunoe rakan, cit nyan meunoe lôn tuan jih, bajèe bacut di lam jeuet that paga. Beuna neuteupeue wahé rakan, 'oh trôh jalan nyan neupeuôh keudéh banda. Nyan meunyoe tinggai wisata hana meuseujada bak jalan, na lam jalan di Panté Raya. Na neuteupeue? Nyan, na cit-cit imbon wahé rakan, ikôt disinan alam indah lagèe nyan. Meunyoe ka trép disinoe singoh jalan, wantu rakan-rakan akan ulôn ba. Teuma bak uroe nyoe até peuseunang. Kamoe hai rakan droeneuh mandum ka troh teuka. Nibak uroe nyoe bèk lé teupeupanyang wahé rakan. Nyoe ka jeuet tapeusilakan banmandum ureueng nyoe keudéh bak peulaminan. Cuma meunyoe ureueng-ureueng kèe watèe di manyang di jeuet panjang gampông babah ie, meunyoe ureueng nyoe cit cukôp bandua gampang lagèe Mas Anang ngon Dek Azanti. Ya, untuk. Satu. Ya, penjemputan dara barô oleh Yang Mulia Ibu dari Linto Barô.